melakukan coba. Assalamualaikum Ibu. Perkenalkan saya Ita Ratnasari, perawat yang bertugas pada hari ini mulai jam 8 pagi hingga jam 1 siang. Apakah benar dengan Ibu Firly? Benar. Boleh saya cek gelar identitasnya terlebih dahulu Ibu? Ya, silakan. Oh iya, benar dengan Ibu Firly. Baik Ibu Firly, tujuan saya di sini untuk melakukan tindakan teknik napas dalam. Nah, tujuan ini yaitu untuk meningkatkan kapasitas paru-paru dan mengurangi atalektasis. Baik, apakah ada pertanyaan Ibu? Baik Ibu, apakah Ibu sudah bersedia? Baik, untuk langkah pertama kita akan memposisikan Ibu posisi semipolar. Apakah saya bantu atau Ibu bisa sendiri? Bisa sendiri. Oke, baik. Sebentar Ibu, apakah Ibu merasa pusing? Tidak, Mbak. Oke, baik. Sebentar Ibu, saya tata datanya terlebih dahulu. Silakan mundur sedikit Ibu. Apakah sudah nyaman? Baik Ibu. Nah, selanjutnya silakan tangan kanan Ibu menempel pada dada sebelah kiri, sedangkan tangan satu yang lain berada di abdomen. Apakah sudah enak Ibu? Sudah. Kemudian Ibu, nanti saya akan beri instruksi tarik nafas melalui pernapasan hidung, kemudian tahan selama 3 detik, kemudian keluarkan melalui pernapasan perut seperti mulutnya seperti bersiul. Boleh Ibu praktekkan? Nah, benar. Apakah Ibu sudah siap? Sudah. Oke. Kita mulai ya Bu. Tarik nafas. 1, 2, 3. Keluarkan. Baik. Tarik nafas. 1, 2, 3. Keluarkan. Tarik nafas. Tahan. 1, 2, 3. Keluarkan. Sudah selesai. Kembali ke posisi awal ya Bu. Baik Ibu, teknik napas dalam sudah dilakukan. Apa yang Ibu rasakan setelah melakukan teknik napas dalam? Napas saya menjadi lebih rileks. Alhamdulillah, berarti lebih baik daripada sebelumnya Ibu. Nah, teknik napas dalam ini bisa Ibu lakukan sehari selama 3 kali atau bisa dilakukan secara mandiri gitu. Nah, baik saya pamit terlebih dahulu ya Bu. Mungkin jika Ibu perlu bantuan bisa hubungi saya atau pergi ke ruang perawat ya. Oke. Terima kasih. Assalamualaikum Bu, apa saya boleh masuk? Boleh Mbak, silahkan. Misi Ibu. Apa ini dengan keluarganya Di Anissa? Iya benar. Saya izin cek gelang identitasnya terlebih dahulu ya. Silahkan Mbak. Iya benar, ada kata Mas. Tadi malam bagaimana Dek tidurnya, makanannya? Ini nak soalnya masih ada batuk-batuk. Kira-kira tidur jam berapa Ibu semalam adiknya? Semalam kurang lebih jam 12 Mbak, karena anaknya nggak bisa tidur mungkin karena batuk itu. Berarti dahaknya belum keluar Ibu? Iya belum Mbak. Kalau begitu sekarang saya akan coba bantu dengan tadi yang begitu efektif Ibu. Nah tujuannya ini supaya nanti adiknya bisa mengeluarkan dahak dan jalan nafas itu lebih longgar seperti itu. Saya siapkan alatnya dulu Ibu. Ibu, silakan dokter. Dik, apakah adiknya merasa bersih? Tidak bisa duduk sendiri Dek atau mau dibantu? Bisa saja. Mendurang ya Dek.
Ya, apakah nyaman? Sudah selesai. Saya cek dulu ya, Dek. Ini sih ya. Nah, jadi sudah saya pasang ya Mbak ya, masker oksigennya. Nah, ini ada hal-hal yang perlu dilakukan. Saya akan ini dulu ya, Dek ya. Tetapkan seperti itu ya. Posisinya tidak boleh dipindah-pindah. Nah, untuk ini berfungsi pada nanti kalau ada yang masuk dan Kanan, kiri, nggak bawah, atas, tetapkan seperti itu saja. enak nggak Yang diberikan nanti kalau kurang nyaman bilang ya. bisa membantu saya. Mungkin bisa dibantu pegangan Ini di sini nih, Dek ya. oksigennya juga Mbak. Jika airnya Mbak rasa sudah hampir Ya, sedikit, Dek, dipegang. mulai mengering. Nanti kalau sudah latihan batu efektif, hendaknya keluar, bisa taruh di sini ya. Nanti waktu latihannya itu apa namanya? Tarik nafasnya itu seperti ini, Dek. Tarik nafas, tahan sebentar, hembuskan. Nah, waktu hembuskannya itu bibirnya mondong. Nah, tarik nafas lagi, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Nah, untuk yang terakhir ini ada bisa lakukan waktu tarik nafas. Nah, waktu menghembuskannya itu disertai seperti mau batuk jadi nah, usahakan itu seperti mendorong dahaknya supaya keluar. Itu ya, dia. Membantu lagi, tarik nafas. Nah, sebentar. Betul lagi. Ini hembuskan, Dek. Betul. Gimana, Dek, rasanya sudah longgar atau masih ada? Masih ada. Coba hembuskan lagi. Pelan-pelan saja. Hembuskan. Nah, musiknya. Saya bersihkan dulu. Punya aku kan wes tak karang terus masih kena Bagaimana, Dek, rasanya? Apakah sudah lebih baik? Sudah baik. Ini gini, Bu. Nanti sekitar jam 11 atau jam 12 saya akan kesini lagi untuk mengecek keadaan adik Anissa. Nah, jika batuknya sudah lebih baik, saya akan kolaborasikan dengan dokter memberikan obat lain. Terus jika tetap ada dahak yang belum bisa keluar, mungkin nanti akan saya bantu lagi untuk melakukan untuk efektif. Itu ya, Dek ya. Nanti kalau ada apa-apa mungkin bisa segera berhubungan ya, Dek ya. Itu saya permisi dulu. Assalamualaikum. Terima kasih.